Kone ki kan to permet to Labib pran lapousier, to pe osi permet to leker pran lapousier. Rapel ki dan Matie, Labib dir koumsa, kan enn demon finn et sase dan lavi enn dimoun, si kan li revini, li trouv lakaz la netwaye, met prop, me lakaz la li vid, li pou pran set demon pli pir ki li pou amene. Nou tou kone ki to kapav bon netwaye enn lakaz. To kit li enn zour, de zour, to revini, pou ena lapousier dan lakaz la. To bizin renetwaye. Nou leker li parey kouma enn lakaz. Si to netway li, me to les li koumsa mem san ki to ranpli twa de laparol de Die, to pe permet bann lapousier spiritiel poz lor to leker. Apre to koumans trouv bizar ki to nepli kontan rant dan laprezans de Die kouma avan. To nepli pas bann letan avek Zezi kouma avan. To trouv to pasion, to zel inn diminie pou Zezi. To nepli interese al tou bann reynion ki ena. To nepli ena enn vi de priyer, to nepli priye pou tomem, pou lezot, pou to paster, pou legliz. Kan sa Labib la pran lapousier, ou si to ena aplikasion lor to portab, to pa ouver li ditou, kone ki to leker, li pe ramas bann lapousier spiritiel. E sa bann lapousier la, li form enn kous lor to leker ki pa permet twa resevwar plis de Die. To pe permet bann obstak, to pe permet bann kiksoz blok lesoz spiritiel dan to leker. Me li pa tro tar. Parski Labib dir koumsa ki si zordi to tann lavwa de Leternel, napa rebele, napa redi to likou, vinn a Die. Si to'nn leve gramatin, zordi se enn zour nouvo pou to kapav kase refer avek Bondie. Tanki Zezi Kris pa ankor retourne, Lesintespri pa ankor anlev nou, pa ankor vinn anlev legliz, nou ankor ena lagras, me atann, napa atann lanlevman, parski ena enn zour ki apel tro tar. Pa pe fer twa per. Se zis ki, si zordi to pe tann lavwa de Die, to pe tann Die koz ar twa atraver de mwa, kone ki se lame de Die ki inn tann ver twa ankor enn fwa. Parski li kontan twa, li anvi to sorti depi dan sa somey spiritiel la. Li pe anvi ki to resisite kouma Lazar. Tir sa bann bann ki ti anvlop Lazar dan tonbo la. Li pe anvi anlev sa bann bandaz la otour de twa ki inn paraliz twa dan to lavi spiritiel. Li pe dir twa, lev twa, sorti. Parey kouma ti Lazar, sort, met twa devan Bondie, repanti. Trap sa Labib la, devor li. To pou retrouv twa, rekoumans kontan Zezi. To leker revinn sansib, vinn adousi a lavwa di Sintespri. Si to pe tann sa, se pa pou kondann twa, me parski Zezi kontan twa. Mo'nn fer lexperyans de seki mo pe dir twa. Resezi twa e revinn ver Bondie, parski Bondie bizin twa.